J'ai tout fait. J'ai tout fait. Maintenant je le vois clairement. Des mots, j'en ai usé. Les mots, j'en ai eu, c'est vrai. J'en ai eu fait des tas de contes depuis mon cœur en sourdine. Qu'est-ce que j'ai pu rêver de moi, quand la nuit enfin assommait mes pensées, dansant en ronde sans arrêt. Jamais je ne saurais, jamais plus je ne voudrais savoir ce que la vie donnerait si telle ou telle conduite vertueuse se voyait appliquée. Savamment, j'orchestrais une symphonie toute rodée, comme Bach, tiens. De tout ça, que sais-je? Rien, me direz-vous. Et qui suis-je pour parler ainsi? Personne non plus, me répondrez-vous. Alors qui suis-je? Je me suis noyé pour le savoir. J'ai broyé du noir, au comble du désespoir. C'était écrit, en effet, en maîtrise de ma destinée, celle qui me faisait vibrer d'émotion, aux images projetées, plus riches que la réalité. Tiens, celle-là même. Elle est où, putain? Ni ne la voir, ni ne l'entendre, ne me permit meilleure politesse d'esprit. J'ai pleuré, de tout savoir du tour de mon histoire, sans sursis ni ressaut. Sans sursaut ni si. Du haut de ma surdité aveuglée, de rêves constitués et bétonnés d'idées conçues et perfectionnées, j'entends. Quoi? Eh bien, je ne sais pas. Un balbutiement, je crois. Un air de couac, je l'entends. J'y crois pour la première fois, c'est certain. Car jamais auparavant, je n'ai eu vent de tels mauvais arguments. Qu'en faire? Je me désespère de ne plus me plaire. Je ne sais que faire. Point. Regarder derrière? Non. Il y a de sacrés démons, putain. Au devant? Rien qui n'aille et ne soit marrant. Plus maintenant. Et ici? Je vois et j'entends cette mauvaise mélodie que je trouve décrépie, pourrie au-dedans. L'emprise sonne son glas tonitruant. Je ne perçois plus rien. Nada. Miette. Que faire enfin? Je n'ai plus d'appui pour faire levier sur ce contretemps. Il n'y a plus d'espace pour agir. C'est navrant. Le vent est là, le soleil est chaud dans mon dos. Mais je couvre mes arrières. On ne sait jamais. On ne sait jamais? Tiens, j'entends le chant du vent. Autrefois plus qu'énervant, maintenant juste un peu moins. Mais je l'entends. C'est certain. Je sens la tension de mes pieds croisés nus sur le sol, que je trouve glacé. Sans savoir pourquoi. D'un geste décroisé, presque consenti, je dois bien m'avouer que mon mal de crâne droit s'en va. Il commence en tout cas. Et mes genoux sont là. Ne sachant plus rien, je joins mes mains et implore en vain, c'est certain, que l'on m'aide à voir la gaieté dont je crois être fait depuis tant d'années, cette simplicité que je trime à accomplir.
Ce doit être un peu vrai, sans rire. Je ferme les yeux. Et soudain j'entends. Que dis-je? Je sens. Le soupir allègre de mon cœur d'enfant. Il est né le divin enfant, chantons tous son avènement. D'où sort-elle, cette vieille berceuse oubliée, du fond des temps passés? Je suis triste, mon cœur pleure, et nul ne le savait, nul ne voulait y croire, surtout pas moi. Il est né le divin enfant, chantons tous son avènement. Encore ce gimmick barbant? Ma mâchoire se tend, et je suis bien seul devant. Devant quoi d'ailleurs? Stressé, le cœur glacé, je me tais enfin, pour observer une première fois au-dedans de moi. Le dedans, le dehors? Je ne sais plus très bien. C'est flou, comme si j'étais bourré de papier mâché écrit à l'encre des idées noires. Je respire, ça fait du bien. Mais ouf, ce qui vient après, ce n'est que vive représailles de mon corps ayant son public pour gueuler. Tout ce qu'il a pu emmagasiner, j'imagine. Pourquoi il ne m'a pas écouté? Moi, je savais ce qui était bon pour nous. J'ai tout bien fait. J'ai tout fait, comme M. Bigard le soulignait du haut de son égo si blessé, de ne pas être reconnu et adulé pour ses talents si évidents. Je sens tout ce réseau de muscles noués, pire que du béton tassé et plombé, de mes épaules jusqu'à ma tête d'autruche, endimanchée dans son quart d'heure de gloire rêvée. Tiens, c'est marrant, mes paupières lâchent, mes yeux s'assoient, mes douleurs bougent. Pourquoi? Encore une fois, je ne sais pas. Et c'est tout ce que je sais, dirait un cher philosophe posé sur le muret de son agora adoré. Tous ces mots si sages, toutes ces paroles apaisées, toute cette continuité d'enfant au cœur désintéressé. Mais où suis-je allé pour voir tout cela? Mes pieds froids me le confirment. Je n'ai pas bougé. Où que je sois allé, pour l'instant j'y reste. Je n'ai nulle part où aller et pas mieux à faire. Autour de moi tout tremble. Les objets tombent de leur place, le carillon se fait insistant. La bourrasque de vent crée l'effet d'une rafale dans mes cheveux déjà blanchis par endroits, mais pas par le temps. Je me redresse, m'assois confortablement. Mes épaules lâchent et mon visage prend du retard sur sa prochaine grimace. Inspire. Il n'est pas de moi celui-là. Quel feu dans mon thorax se fait sentir? Ça éclate, ça éclot, jusqu'à mon ventre de haut en bas. Mes étoiles dans les yeux auraient-elles pris du bon temps pour voyager? Inconfort, c'est le mot. Mais tant pis maintenant. J'y suis, comme je vous l'ai dit. Les images du passé, depuis longtemps oubliées et rangées, fusent et viennent se déposer sur chaque douleur, comme un cadeau empoisonné. Mais bon, il a le mérite d'étiqueter, de poser un nom estampillé. Authenticité garantie. Ironie du sort. Je ferme les yeux pour ne pas voir, et tout se montre, putain. Le troisième déjà. C'est dire combien j'enrage de ce dessin qui échappe à toutes les toiles qu'en bonne araignée j'ai su tisser
pour tenir et tramer le bazar désordonné, avec minutie mais sans dentelle. Le château de cartes fond en larmes. Mais attends, c'est sucré? C'est quel goût déjà? Bordel, du chocolat! Je ne suis plus cohérent. Plus personne n'apporte de crédit à mon histoire devenue fantaisie. Pas même moi. Je mets les mains dans les poches. Et je le vois, ce choix qui hurle en moi, ce Mistral, qui vient tout bousculer, tout renverser, comme la cruche en plastique de tout à l'heure. Même pas abîmée dans sa chute. Elle n'en a perdu que son couvre-chef. La rafle aura au moins gagné ça pour elle. Les inspires se font plus profonds. Ils prennent tout l'espace qu'auparavant je n'avais plus. Et que je n'ai toujours pas, si vous suivez bien cela. Mon cœur se met à battre la chamade. Il cogne et mes dents se serrent sous le joug d'un mastoïde à la force du mastodonte. Lui au moins a de la force, du courage. Mais qu'est-ce que je raconte, moi? Je suis tout seul, assis là. Et je suis en train de me parler à moi. Tombant bientôt dans la schizophrénie. Je n'ai pas tant fumé pourtant, la plante défendue à l'allure si reggae. Je vais jusqu'à bâiller, ça fourmille et réchauffe mes extrémités. Alors mes pieds se recroisent. Certainement. Ils n'en veulent plus de toutes ces démesures extrêmes qu'ils subissaient. Serais-je en train de converser avec mon corps? Bon, je m'en fous. Je suis tout seul, de toute façon. Je ou moi? Qui est là? Croise les mains et bâille encore une fois. Oh. Mais c'est que je m'y applique. De ce que je sais, le corps bâille pour s'oxygéner, pour se rendre disponible à ce qui vient. Oh là là, quel ennui cette phrase. Toute ma vie, j'ai été l'intéressant savant, se sachant surtout très ennuyant, pour lui-même en premier lieu. Soupir. Poids. Si j'avais su, je n'aurais pas perdu mes ronds en psychanalyste. Avec tout ce que je vis là, je le suis déjà. Oh. Oh. Nous voilà repartis pour une série de bâillements. Et voilà que je me prends pour Jésus-Christ superstar, les bras en croix. Encore du savoir, des idées prétendument arrêtées. Tout ceci est mort, et je veux y renoncer. De concert, mes pieds se posent à nouveau sur le sol, chaud. Chaud? Ah bon? C'est nouveau. Qu'est-ce que j'ai fait? Renoncer à ce que je sais et crois savoir. Soupir d'aise cette fois.
Le mastodonte se détend. On dirait qu'il me prête de sa force. J'ai la hargne, j'ai le courage et je gueule. J'en ai marre. Je me déteste. Je suis usé. J'ai mal. Et c'est lourd de porter tout ça. Abandon total. Je laisse faire mes douleurs, mes pleurs et mes sentiments refoulés. À leur tour d'essayer. Moi c'est bon. J'ai donné, j'ai tout fait. À l'apogée de tout ceci, je me suis vu étouffé. J'ai vu les yeux fermés. Mon cœur bat, mais ce n'est plus dérangeant. Mon esprit s'éclaire et se teinte de blanc. Je décris comme je peux cet inconnu qui soudain me prend. Je suis loin de tout. Et j'étais loin de moi. Alors je pleure de joie cette fois. Et je me prends dans les bras. Je me caresse et me cajole de mon sourire frivole. M'accepterai-je en cet instant? Oh, peu importe. Laissons au diable les mots. Et rions au printemps, toujours présent, à nouveau retrouvé. J'ai tout fait de savoir vivre. Maintenant, j'accepte qu'en moi, et sans jeu de pouvoir, exulte enfin mon cœur enfantin devenu roi. D'où sort-elle, cette phrase nouvelle? Comme proférée, mais pas par moi. J'en sais rien, et c'est comme ça. Enchanté de te connaître en tout cas. Suis-je digne de te rencontrer? Car c'est un souhait qui me fait sourire et pleurer à la fois. Vous voyez, le paradoxe est démontré, enluminé, par l'expérience d'un cœur pur, ne sachant plus que faire ni où aller. Ça y est, le bougeoir couleur plomb vient de tomber. Encore un coup de bourrasque, comme pour nous souffler, nous susurrer que l'alchimiste aux mains dorées, c'est bien lui le vrai. Mais ça, c'est moi qui le dis. En vérité, un pot vient de tomber, et c'est tout ce que je sais. Ah.